автобустың артынан жүре берейік, потому что екінші паласынан шықпай ақ қой. Есептеген өте ақырын келе тұр автобус. Қазір біз осы темір әзірін солға бұрылып, сіздерге жандосуға да. Бірақ осы ортаға шығып кетеміз ақырын. Біз деген сезім үлгеріміз керек та, жүт-жүт кетіп бір секундқа кеш басып отырмыз. Авария деген именно сол кеш шығуда жүргізушінің реакция уақыты деген бар, время реакция дейді. Егер жүргізуші бір секундтан кейін шешім қабылдаса, бітті, авария түсіп қалады. Сондықтан біз деген артында қызыл свет жанып тұр ғой, не үшін жанып тұр? Ол деген стоп сигнал. Яғни ол тормозды бастым деп тұр. Соны көргенде біз де басуымыз керек. Соны көріп, сонан кейін біраздан кейін барып басып отырмыз, сондықтан реакция кішкене жақсы болсын. Жүре берейік, пока үлгереміз. Жақпай ақ қой салдым, жақпай. Так байын. Автобус бірге кетті, біз ортаға кеттік. Екінші паласаға. Кішкене газ. Газ. Тоқтап қалмайық мына жол қиылыстарында. Тоқтап қалмайық жүріп кеп. Өйткені арт жақтағы деген ол көзі светофорда болады да. Тезірек өтіп кетіп тұрса, сол кезде алдыдағы машина тоқтатпаса, арт жақтан келіп соғып кетуі мүмкін. Сонда жол қиылысынан тоқтап қалмайық. Мына негізгі айна, мына жанындағы боковой олар қосып жатыр. Байқайсыз ба? Баласынан шығып кетті ғой. Гарантия. Егер оң жақты сезбесек, ақыр-бақыр, онда өз жағымызбен арендересек, өз жағымыз сол жақ. Мына қолымыз сол қолды ұстап тұрмыз ғой, рөлдің сол қолды ұстап тұрған жерде шамамен сол дөңгеліксіз жерде ғой, сонымен арендересек. А енді оң жақ дөңгелек ол примерно мына бір терез сүрткіш шөткі тұр ғой, шөткін ана болты тұрған жер примерно сол жерде арендер қалсақ болады, сол жерде примерно оң жақ дөңгелек бар. Оны мотор май жеп жатыр екен, көрдік па? Мерседесті уже иісі бізге келіп жатыр да, экологияны бұзып жатыр ғой. Баласаға жақындамайық, автобустар ғой, мына жерде автобустар жақын жүреді. Екі полиция деген қайда жоқ, курсы ұстап алады ғой. Майды жеп жатыр ғой, мына жер литрлап жеп жатыр. Жүре берейік, жүре берейік, пешеход жоқ бұл жерде. Так, ол наконец-то кетеді екен, біз тура кете береміз. Жүре берем, үлгіреміз, 42 секунд бар. Так, солға поворотты. Аха, дұр. Аха, поворотты өшірейік, қайдан оң жаққа поворот, қайдан жағайық. Чтоб ешкімге кедергі салмай. Алдымызда кедергі тұр, көріп тұрмыз ғой. Пасақ. Так. Так, сол жақпа ұрыт жақтық па? Осы ақ машинадан келді. Газ? Енді қаттырақ газ. Е, қайдан ауысамыз осы паласамызға? Қайдан оң жақпа ұрыды. Ба тұрған знактар айтып тұр ғой, е? Айланы өту керек деп. Ауырыт үшірік. Тоқтатайын видеоны, кішігірім видео, адамдар кішкене сабақ болсын дегенім ғой.